Non, ko no mi yaltiri ɓe inni, 19 juillet 2011, ko min woni, ɓe inni ko min woni sabu organisugol tentative coup d'État contre Alpha Condé le 19 juillet 2011. Hiɗon anndi si ɗum ɗon waɗi, ɓe tefata si ko goonga e si ko fenaande. Maintenant, Alla walli lan, ɓe ronki lan nanngude, mi waawi wonde balɗe 10 e nder Conakry. Ɓayti ɗum ɗon waawi wonde, min ɗaɓɓi laawol ko honno mi yaltirta leydi ndin. Ko non mi hewtoyi Dakar et à partir de là-bas, mi waawi hewtoyde France comme exilé pendant 5 ans. Aray ngol laawol, mi waawi ngol anndude ka gasata? Non, non, ɗum ɗon mi wowlata, ɓayti no woodi wakkilinooɓe walliti, ɓayti saayji ɗin no wayi non, ɗum ɗon on en waɗay gunndo. Kono haray men toroto on yo yiltito e seeɗa ko hombo woni Bah Oury, e Bah Oury ko honno janngiri, an o hewti ko wonɗon? Bon, hiɗon anndi no metti sifagol hoore mum. Ko woɓɓe waawata sifaade hara no nannditi e goonga. Ko mi waawata on yeetaade tun, ko Pita mi jibinaa en 1958. Ɓayti mi heɓii duuɓi 5, baaben ƴetti décision, sago maɓɓe, il faut ɓiɗɗo maɓɓe on jannga. Donc, ɓe ƴetti lan, ɓe nawri Sénégal, ko kaawan e bappan woniri ton. Ko ton mi naati école. Saare nden ko Diourbel innetee. Mi waɗi école primaire haa collège on. Après, mi yahi Dakar au lycée Van Vollenhoven, seconde, première, terminale. Alla waɗi sabu kadi jannde nden halla yiɗi. E nder jannde nden, on tigi kadi wakkili no moƴƴa. E concours général des meilleurs élèves des lycées du Sénégal, e prix ji buy ko Amadou Riba jonnanoo ɗin prix ji. E on saay, c'était en 1976. Donc, ɓayti au Sénégal, innaama premier prix de composition française Bah Oury, mathématique Bah Oury, ainsi de suite, ainsi de suite. Jamaa Guinéen ɓe ɓen, wonirɓe ton ɓen, weltii moƴƴa. Ɓayti ɓe yi'ii ko tigi tigi on, no ɓe woniri non, ɓe heɓii ko ɗuman weltini ɓe ɓernde nden. E ko men gaa, ko e no tetteede, woɓɓe no sokeede, ɓurtunooɓe nantude innde no wareede. Kono ɓayti ɓe yi'i, bon, ko on tigi heɓi prix ji ɗin, ɓe inni, ah, wilitay. Haray non ko honɗun jannguɗon ko université? Bon, ɓayti mi heɓi en terminale, ko série scientifique mathématique. Ɓayti mi heɓi bac on mention très bien. Bon, président Senghor, ɓayti on saay pour jeyaaɓe e heɓaaɓe Guinée, hay yaltuɓe ɓen, na buy marno kaydi. Donc, président Senghor, o ƴetti décision jonnugol lan nationalité sénégalaise pour yo mi waaw heɓude bourse mo mi yaara France pour waɗugol mathématiques supérieures, mathématiques spéciales, au lycée des classes préparatoires à Louis-le-Grand. Parce que hiɗon anndi ko ɗon nden établissement buy e laamiiɓe France, élite ɓe maɓɓe buy ko ton rewi. Hay président Senghor pour ko ton rewno e fii jannde makko nden. Bon, ko ɓayti ko ɗum ɗo woni sabu mi heɓi kaydi ndin, mi waawi heɓude bourse on, mi yahi France waɗgol mathématiques supérieures, mathématiques spéciales pour waɗgol concours ji pour naatugol dans les grandes écoles scientifiques. Ko non mi ɗumanni, mi heɓi concours pour être ingénieur à l'école des travaux publics de l'État. Kono hakkil an na hari na wongol ingénieur, hari ko jannugol mathématique. Mi terti ɗum, mi yehi université Pierre et Marie Curie pour waɗugol licence, maîtrise, DEA, préparugol agrég on. Kono ɗum ɗon tawi hari 83, 84, situation politique leydi ndin no fewndorno ga. Hari on tigi ukkitike moƴƴa e politique on. Bon, mi tawi vraiment no moƴƴi heɓugol diplôme ji, kono tigi tigi on, si on tigi waɗi feere hewtiti senngo ga, ko ɗum ɓurata moƴƴude. Haray ko hitaande honde hewtuɗon la Guinée? Min ko 86. Ɓayti Sékou Touré feƴƴini en 84. Juillet 84, mi ari pour la première fois après 20 ans. Ɓayti ko mo duuɓi 5 iwno ga. Ko en 86 mi ari, ça faisait déjà 20, combien? 28 ans. À 28 ans, mi arti. Donc, pour anndugol leydi ndin, annda yimɓe ɓen. Donc, à partir de là, juillet 84, juillet 85, mi ariti, et puis novembre 86, définitivement, mi hewti ga. Ɓay on hewti, haray fewndo on saa'i ɗon, ko golleeji honno wonno ko toppitoɗon e mum? No, hari le, on saa'i ɓayti mi arti, hari ko waɗugol librairie, yeeya livre ji, ko ɗum ɗon wonno e hakkilan. Kono, bon, on tigi miijoto goɗɗum, Alla waɗa goɗɗum goo. Ɓayti mi hewti tun, Alla mari sabuuji gollaynooɓe ko banque, hari banque ji ɗin no udditi pet. Goɗɗo e maɓɓe inni lan, a, hino concours no waɗeede pour ƴettugol yimɓe gollayɓe ko banque. Banque on ko Bisigi inneteno, oui, parce que jooni change innde nden. Donc, en novembre, octobre 87, mi waɗi test on, mi heɓi, mi naati ko banque. Hari ko mathématique wonno tigi tigi on profil an on. Mais bon, hiɗon anndi mathématique e ko lutti kon, ɗum ɗon metta fii waylitugol piiji ɗin. Ko non mi naatiri ko banque en 1987. Mais en même temps, hilan jokkude ko banque, mais en même temps, organisation fii politique on, activité politique on, ɗum ɗon mi meeɗa tertaade. Ɓayti ko on saa'i min fuɗɗi mooɓitugol sukaaɓe ɓen. Buy hannde ɓe woni mokobaaɓe, kono ko e nder mum min mooɓiti ɓe, min encourage ɓe fii yo ɓe, kamɓe kadi yo ɓe ƴettitu piiji ɗin hakkil goo. Donc, au niveau de l'université, yo ɓe waɗu syndicat maɓɓe on, hari ɗum fof alaa, hari hiɗon anndi yimɓe ɓen no yalti tun e période dictatoriale on. Donc, min encourage ɓe ko e on saa'i, innde buy, les Papa Atigou, les Mama Dian, et cetera, et cetera. Buy e maɓɓe, même les Ablaye Yero, à l'actuel Ablaye Yero, ɓen fof ko rewi e juuɗe amen e fii conscientisation politique on. Donc, e ngon senngo, ila waawi innude, min waɗi ko min duwanoo waɗde e on saa'i. Haray ko honɗun woni ko accintini on golle fii banque on, tawɗon yo on toppitoy fii hare politique on? No, banque on haa 2008 harlan ko banque. Donc, presque mi waɗi duuɓi 20 comme cadre de banque. Bon, ɓayti mi woni ministre de la Réconciliation nationale juin 2009, 2008 haa décembre 2008, ministre de la Réconciliation nationale. Hakkil goo inni, situation politique on no fewndori ni, piiji ɗin hewtii nokku goo. Mi tawi mi waawataa innude mi waɗay no mi warraynoo non auparavant, yaha golla kiikiiɗe, waɗa activité ji, mi ukkiti directement e politique on. Hari UFDG, ko min sincunoo depuis le début, hari ɓurti yaajude, ɓurti heɓude doole. Donc, haray non ko onon yo hombo e hombo sinci UFDG, ɗum ko honno sincira? Bon, UFDG adano sinceede, ça c'est en 1988, avant légalisation des partis politiques. En 91, ɓayti wowlaama fii multipartisme intégral on, buy yaltiti e kene. Menen hari déjà, hari men ga, hari men waɗi, men sinci OGDH. Puis men gollidude avec étudiant ɓe ɓen. Ko ɓen ɗon fow men mooɓiti, woɓɓe ari tawti men. Baadiko hari e Docteur Mamadou Sow, yo Allah hinno yaafo Docteur Mamadou Sow, ko ɓe Dalaba Jaagisa, ɓe wonnooɓe Cameroun. Avec Baadiko. Baadiko hari ɓe jogii structure maɓɓe on inneteeɗo Union des Forces Patriotiques, UFP. Professeur Alpha Sow e yimɓe mum wonnooɓe France ɓen, kamɓe kadi ɓe ari, hari ɓe e mojobe inneteeɗo PUR, Parti de l'Unité et de la Renaissance. Njaatigiiɓe amen wonirnooɓe Côte d'Ivoire, ɓen kadi addi avec une structure de la société civile. Donc, ɗin partiji, quatre partis ou quatre structures hawtidi. Inni non jooni, ɓayti hawtidaama, yo waɗe UFD, Union des Forces Démocratiques de Guinée, UFD, secrétaire général Bawuri, ko non en 91, ko non UFD sincira. Yaha haa 95, ɓayti mi anndintina on, en 92, mi nanngano. Inna hilan eɓɓi wargol général Lansana Conté. Justement ɗon, ko honto nanngano ɗon, ko honno nanngira ɗon, e ko honno ɗum feƴƴiri? No, ɓe arno har lan, ɓe arno ɓe tawi lan ko suudu. Ɓe arani ɗum suudu ɗum ko honto? Hari lan ko takko Jean Paul II, ko ton mi hoɗno on saa'i. Ɓe arani lan, ɓe inni, il n'y avait pas de violence, hein, ɓe arani lan tun en civil. Bon, ɓe inni ɓe faala lan heɗaade. Bon, ko non, min ƴetti oto an on, ɓe jokki ɓaawo, hari woɓɓe e maɓɓe ƴawi ko oto, mi rewani kaayiraawo an golla, hari atelier makko on no tawya Sewa Couture. Ko non min yaadi haa ko saare, mi anndi ɓee ɗoo on ko ton, ko, en fait, ko interpellugol on tigi. Ko non mi inni yo ka on jippo anndina luttuɓe ɓen. Menen mi yahi ɓe naɓi lan Villa 19. Ko ton mi sokano. Ɓe, ko ton mi inni ko min nuli inneteeɗo Amadou II Diallo mo Leeluma, ɓe nannguno mo au niveau de la Bellevue. Hari ɓe inni mo jogii pistolet, o faalno fellude Général Lansana Conté, ɓayti o feƴƴi. Ɓe inni ko min nuli mo. Ko non, ko ɗum ɗon wonnoo sabu ɓe nanngiri lan. Kono 2 jours après, jamaa on waɗi émeute. Woɓɓe barmuno e mum. Hay mi sikki goɗɗo warano e nder mum. Ɓe acciti lan. Mais ɗum ɗon on kadi, c'était la première fois ko jamaa Guinée, goɗɗo nannge, yimɓe ɓen yalta de la manière la plus spontanée. Haray en toppitoto fahin kañum ma baŋŋe ko wonɗen ɗon, kañum ma ko UFDG. Haray sifane men onon e UFDG, ko honno wayirɗon e onon e Cellou Dalein, ko honno wayirɗon fewndo? En 2006, 2007, surtout 2008. Oui, 2000, oui, novembre 2007. Bon, on saa'i hari fii élection no ɓattii. Elhadj Cellou hari no yaltina ko gouvernement. Hari menen himen e fii mooɓitugol ngol, ɓayti première étape ko avec Elhadj Ba Mamadou, c'était en 2002. Deuxième étape avec docteur Saliou Bella, hari himen yewtere fii men ɓurtu mooɓitugol, men ɓanna docteur Saliou Bella. E nder mum, Elhadj Cellou yaltiti inni no faala ardaade parti pour wongol candidat à l'élection présidentielle. Men tawi golle ko men woni e waɗde kon, si men accitirii non, haray ko dynamique, ko rassemblement ko men fuɗɗii kon, haray wa'ay wasi ko yiltitagol ɓaawo. Menen men proposi Elhadj Cellou. E ɗum ɗon hari Elhadj Saykou Yaya, président de la coordination, no tawti idée on. Ko wata en wonu e waɗugol pecce pecce kadi mooɓiten pour doole ɓurta heɓaade. Donc, menen men proposi yo ar, men wonda, e nder parti on, men jaɓi o wona président parti on, El Hadj Ba Mamadou wona président d'honneur, min mi wona premier vice-président, e ko lutti kon fof takkoo ɗon. Ko ɗum ɗon, en fin de compte, waawaa waɗeede. Ça, c'était en novembre 2007, au niveau du siège de l'UFDG. Haray non ko non woniri han ko yaltuɗon leydi ndin, fewndo saa'i Alpha Condé. Haray ko no yaltirnoɗon, ko honno yaltinno on, ko honno woniri han kadi Alpha acciti on naatuɗon, hoore konnguɗi on ɗi acci on naatuɗon Lagine? Non, ko no mi yaltiri ɓe inni, 19 juillet 2011, ko min woni, ɓe inni ko min woni sabu organisugol tentative coup d'État contre Alpha Condé le 19 juillet 2011. Hiɗon anndi si ɗum ɗon waɗi, ɓe tefata si ko goonga e si ko fenaande. Maintenant, Alla walli lan, ɓe ronki lan nanngude, mi waawi wonde balɗe 10 e nder Conakry. Ɓayti ɗum ɗon waawi wonde, min ɗaɓɓi laawol ko honno mi yaltirta leydi ndin. Ko non mi hewtoyi Dakar et à partir de là-bas, mi waawi hewtoyde France comme exilé pendant 5 ans. Aray ngol laawol, mi waawi ngol anndude ka gasata? Non, non, ɗum ɗon mi wowlata, ɓayti no woodi wakkilinooɓe wallitii, ɓayti saayji ɗin no wayi non, ɗum ɗon on en waɗay gunndoo. Haray non ɓay woni on hewtoyi France, on woni ton duuɓi ko wonɗon ton, ko kañum ma faynti ma o lanɗo Alpha Condé kanko acci on artu la Guinée. Haray ko hoore konnguɗi honɗi o acci on hewti la Guinée? Non, bon, ɓayti mi hewti France, hein, ko politique on e innde parti on woni sabu mi waawi, mi woni exilé. En 2015, ɓayti élection présidentielle on octobre 2015 waɗi, bon, mi yewti, mi inni sago an, hay gooto wota yaltu. Ɓayti en ronki waraneede sowno wo sowno, hara addata résultat. Ngon konngol nana moƴƴa e leydi ndin, e cenɗe ɗen fow non. Alla waɗi barke e konngol ngol, yimɓe ɓen huutori, ñippi yiite ngen. Donc, octobre 2015, il n'y avait pas de problème. Il n'y a pas eu de, honno innete, yimɓe nanga, wara, ɗum ɗon. Vraiment deƴƴi, hari fow no habbi yo piire, yo warindire. Donc, ɓayti ko Alla waɗi lan sabu ɗum ɗon, Alpha Condé, ɓayti 2 semaines après, o yahi France, o waɗi lan hito, inni mo faala yo min yiidu. Min kadi mi noddi woɓɓe, min yahi min yiidi e makko. O inni sago makko o faala yo leydi ndin ɓuttu. Min ni sago an, min kadi ko ɗum ɗon mi faala, mais ko kanko laami, ko kanko waawata en hollude ko honno leydi ndin ɓuttirta. Bon, ko e nder mum haalda yo sokaaɓe ɓen fii 19 juillet ɓe ɓen fof, yo o waɗay feere no ɓe accitiree. Et puis waɗa feere kadi yo nantondira ɓuru sorude hakkunde jamaaji ɗin. Min ni si ko ɗum mi yi'aali ella. Ko ɗum ɗo woni sabu, honno innete, le 25 décembre 2015, ɓe waɗi grâce présidentielle fii min e woɓɓe goo. Mais ɓe waɗaali fii fow. Kono, de toutes les façons, ɓayti min ko artugol mi faalano, mi heɓi laawol no mi artira, donc mi arti définitivement le 24 janvier 2016. Bon, ɗum ɗon welaali woɓɓe. Adii yo mi artu, hari ɓe inne, yeetee mo, wota o artu, wota o artu, wota o artu. So arti, Alpha Condé waray mo no Sékou Touré wariri Jallo Teli. Min ni ɗum fof ko haala, hilan e sooke Allah. Haray noon fewndo saa'i ɗo, e nder kañum haray politique ko waɗɗon kon fof, haray ko ñallal hongal woni ñallal tigi tigi ɓalewal ngal on heggitata ngal e ngurndan mon ɗan fof? Ko tigi tigi on 28 septembre on tigi waawata yejjutude ɗum. Fii honno? Parce que no woodi piiji, wota on lanndo lan, wi'e mi fillito. Parce que si mi waawataa sifaade piiji goo, hara gonɗi ɗin yaltaali. Donc, mais le 28 septembre, ɗum ɗon mi waawataa yejjitude. E ko ɗum ɗon kadi no tawa e ko watta fewndo ɗoo kon fow, on tigi no reeni e piiji buy, ɓay on tigi rewi e laawi buy. Donc, ko mi yi'unoo nden ñande, e ɓurtii lan ƴoynude, ɓurtii lan waajaade, ɓurtii lan, ɓurtii waɗde haa, hay si saa'i goo hara on tigi no sofi. Bon, ko ardingol hakkil, heɓa sens de responsabilité, annda naa ko woni woo, on tigi waawata eɓɓude waɗgol, surtout e leyɗe sifa ko leyɗe men ɗen. Haray kañum e nder oo hare politik fow, ko honɗum woni ko heɓuɗon e nder mun, ko woni ɗon ninsiti fii mun, ko wonɗon ɗoo nii nii? Non, hiɗon anndi, on tigi hay si no satti, hay si piiji goo on tigi habbanooki hara ko non waawata wonirde. On tigi yi'ii janfaaji buy, haalaaji buy, ɓe yanganiɗaa no faamina on anndaama. Donc ɗum ɗon fow, mais ɗum ɗon fow no tawa e ko ɓurtata waɗde haa goɗɗo wona goɗɗo. Bon, ko expérience mo ƴetti annabiiɓe ɓen, ɓe si ɓayti ko Alla nuli ɓe, Alla no waawnoo ɓe waɗa de telle manière ko ɓe yewti woo jaɓee kisan, hara sonko e piiro e sonja waɗaali. Kono kamɓe kadi ɓe heɓuno sonjaaji buy. À plus forte raison, sifa enen, simple mortel, sonjaaji kon tigi heɓata kon. Ɗum ɗon fof no tawa e épreuve ji ko ɓurtata waɗde on tigi ɓurta anndude aduna, annda no jogoroo hoore mum, annda no jogoroo luttuɓe ɓen. Mi ninsitaa hay fus e ko waɗi kon fof. Mais si innano yo fuɗɗite, no woodi piiji, on tigi haray non, naa no warrunoo, non warrata ɓayti. Mais en waawataa anndude ko honɗum woni arde. Si feƴƴii, feƴƴii. Donc, ko ɗum ɗon mi waawata innde. Ko piiji honɗi ninsutoɗon? No, ko waɗi haa woɓɓe lutti e mum, si on tigi, si no anndunoo ko no waawata wonirde, min innayno o manifestation yen dirtin, ou bien yen annulu. Mais bon, hiɗa anndi ko watta fewndo ɗoo ko eɓɓoore maa nden, kono a anndaa no piiji ɗin yaarata. Ɗum ɗon ko no e juuɗe Alla. Kono wota en yejjutu tun, wota en wattu sifa ɗin piiji, haa sifa ɗin piiji no waawi artude kadi. Donc, ɗum ɗon fof, c'est l'expérience, c'est les épreuves. Hara fewndo saa'i ɗoo, si hiɗon marno feere fii fuɗɗitagol fow, haray ko honɗi on non fuɗɗitoto? Non, non, en maraa nden feere. Donc, no mi woniri nii hannde, mi yehi lan yetti Alla. On tigi rewi e laawi buy, kono on tigi no yetti Alla. Hilan weltanii Alla kadi. Mi dulla. Onon e Alhaji Sellu Dalen, bila iwɗon ko parti, onon e makko ko hiituduɗon, koko yaltinaa ko makko, ko on tuma yawɗon salminoyɗon? Non, mi yiitidi laabi buy. Si innaama hiitudugol, ko on iwɗo yawon hewton ko makko, salmondiron, e non, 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 non. Bien avant ça. Haray, fewndo saa'i ɗoo, si wonii jooni, si taƴii ko tokkotaako, si tawii onon e makko, maa iwloɗon woote kadi, on iwloton je? Non, hiɗa anndi, Chiang Kai-shek e Mao Zedong, ɓe waɗii guerre, ha, muusuɗo, waawataake limeede ko jelu maayi e hare hakkunde Mao Zedong, Chine populaire, e Chine nationale, Chiang Kai-shek. Mais haɗaali, ɓayti Japonais ɓe ɓen ari lors de la Seconde Guerre mondiale, pour hippagol leydi maɓɓe ndin, ɓe jonnindirno juuɗe. Donc, min no woniri wo, wota on tigi innu waawataa wonde abada. Ko saaji ɗin, intérêt leydi ndin, e intérêt jamaa on, e hakkilan, ko ɗum ɗoo wonta sabu mo min naɓidanaano hanki, si intérêt leydi an ndin, intérêt jamaa on waɗi haa il faut min jonnindira juuɗe fii on intérêt on waawa newaade, mi yi'aali ella e mum. On holli naane maaku, Alhaji Seeku Yaya Alla Hilno, fewndo on saa'i ɗon ɓe holluno konnguɗi, Woto pecce pecce waɗu. Woto bitti bitti ɗin ko nder leemunere yo seedu. Haray fewndo saa'i ɗo ko honno hiiruɗon ɗum? Bitti ɗin ko nder leemunere no seedi ka seeda? Non, no seedi kono de toutes les façons, hiɗa anndi ko woni wo, il faut haande yo heɓu porgal, haray reway e laawi buy. Si yiidaama nii tun, waɗaama honno innetee, comme dingira, hara howaaka no duwaa howireede non. Hara ko honɗun e honɗun warretee, ɓayti mooɓike? Ko laawol honngol ƴettetee fii yo na'i ɗin fow ou bien dingira on fow waawu lummboyde maayo ngon? Si laawi ɗin eɓɓiraaka no haaniri pour wota barme ɗen ɗuuɗu e mun, innaama tun yo yahe nii tun, hiɗa anndi ɗun ɗon mettay fii. Donc, il faut ƴettee laawi ko tawata ɗun ɗon waaway lummbinde, waaway naɓude jamaaji ɗin yeeso, waaway ñiiɓinde hakkunde jamaaji ɗin fow, waaway ɓantude leydi ndin, miskinaaɓe ɓen waawa innude alhamdulillahi. Si ko ɗaɓɓugol laamu tun fii laamu fii goɗɗo, min naa ɗun woni e hakkillan. Ko yo laamu ngun nafu, laamu ngun wallu, laamu ngun waɗa ɓe doole ɓen, yimɓe ɓe doole ɓen no tiiɗa waawa heɓude no wuurira ngurndan moƴƴan. Ko ɗun ɗon woni e fonda an on. Naa ɗaɓɓugol laamu fii innugol tun, ko ɗun ɗoo mankani lan, ngal teddungal mankani lan, ɗun ɗon tawaaka e miijo an ngon, e min on. Donc, mi feetanaa fii laamu. Si Alla okkii lan wonii sabu mi gollana jamaa on, mi wakkiloo fii yo ndii leydi yaaru yeeso, nunɗal e ɓantal heɓo, haray ko alhamdulillah. Kono heɓugol laamu tun fii heɓugol laamu, hara leydi ndin no luttiri, no luttiri nii, min on mi toraaki ɗun ɗon. Haray ko ɗun hasii hannde ko haani waɗeede fii jooma ɓirdugal e ɓiraaɗan, ɗi fow no wonira nokku ngootun, nokka e nder horde wootere nden, hara horde nden fusaali? No, hiɗon anndi, jamaaji ɗin, il faut mooɓitee e hoore ko nafata fow. Si innaama pottal, wota inne pottal fii ɓeynguure wootere, ko pottal fii ɓeynguureeji ɗin fow. Parce que ko ɗun ɗon ñiiɓinta nantondiral, ñiiɓinta stabilité on. Par exemple, mo ƴettii Fuuta hannde, inni pottal, pottal, pottal. Hara yi'aali ko woɓɓe ɓen yawitaa kon. Hara on tigi no fowjintini ɗun ɗon. Eɗon anndi haray pottal ngal ñiiɓaali. Donc, wakkiloɗen, pottal ngal wona pottal laaɓungal, pottal yaajinayngal hakkunde jamaaji ɗin fow, e waɗayɗi haa fow fewta huunde wootere. Innaali ko laawol gootol tun e ɗun ɗon on, mais no woodi ko duwaɗen enen fow nantondirde e hoore mun, hara ko lutti kon ko question de programme, de projet de société. Mais naa innugol menen yo men hetto, luttuɓe ɓen wona e njaggu. Menen yo men hetto, woɓɓe wulla. Non, non. Hiɗen faalaa e ndii leydi men ɓayti en kafundi. Hara fow no waawi jonnindirde juuɗe. Hara naa sabu leñol, ou sabu innde, ou sabu honno innetee diina, ou on tigi droit ji makko ɗin hara alaa ka e reconnaissance. Donc, ko ɗun ɗon faalaɗen, ko yo leydi ndin ñiiɓu, nantondire, gollane jamaa on, enen kadi accen battane moƴƴe, hara hikkiiɓe, hikkotooɓe e men, inna ɓe barki golle maɓɓe ɗen, leydi ndin ƴettii laawol no fontaade, et cetera, et cetera. On jaaraama, monsieur Ba. O, min weltanii on, on jaaraama.